Digo, será, porque no sé si lo estará limpiando para ponerlo en el museo y que no lo veamos más. Porque le hizo hasta un banquito, miren esto. Le hizo un banquito, ¿será que lo irá a poner en el museo y no lo veremos más? Responde tú ahí, Jaco. Mira, a ver, habla ahí en el video. No, a él le gustó. Él va a estar aquí todos los domingos. Sí. ¿Te gustó? Sí, sí. Ya. ¿Qué le va a decir a Willy? A Willy, que esto está buenísimo aquí. Que salga para acá. ¡Claro! Que no se puede hacer con nosotros. ¿Qué? Tú vienes, estás manejando. Cuando quieres parquearte en la sombra, engancha la marcha atrás. Bueno, esto es para que los ratones que no paguen, con esto vengo atrás de ellos. ¿Plata o plomo? Ah, puta.